Now, I would like to read two verses, and they are found in Acts chapter 16. Inetu ndikufuna ndiwerenge mavesi awiri ndipo mavesi amenewa akuchokera ku buku la Machitidwe chapter chake cha 16. And the conversation that we're about to read of actually takes place in a prison. Nkhanitu imene tikufuna tiwerenge panopa inachitikatu ku ndende. And the prison guard asks two Christian prisoners how he could be saved. Ndiyetu wosungatu mundende akufunsatu anthu awiritu amene anali omangidwa mmene akhonza kupulumutsidwira. He was asking them how he could know real peace with God. Iyetu amafunsa iwotu mmene akhonza kuzindikirira kuna kwakuti iyeyotu ali weni kapena pa ubale wabwino ndi Mulungu. And in verse 30 we read him asking this question. Ndiye pa ndime yake 13 ya 30 tikuona iwo akufunsa mafunso awa. He asks, "Sirs, what must I do to be saved?" Ndipo akunena kuti amuna inu ndichitenji kuti ndipulumutsidwe. And in verse 31 we read the answer that the Christian prisoners gave to him. Ndiye pa ndime yake 31 tikuonano yankho limenetu andende amene anali a Khristu analipereka. And the answer was, "Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved." Ndiye yankho laketu limene analandira linali lona kwakuti ukhulupilire pa Ambuye Yesu Khristu ndipo iwe udzapulumutsidwa. Now let's read that answer again because it's very important that you listen to it. Ndiye tiyenitu tiwerengenso yankho limene linapatsidwa chifukwa ndi yankho lofunikira kwambiri. The answer was, "Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved." Yankho laketu linali lonena kuti ukhulupilire pa Ambuye Yesu Khristu ndipo iwe udzapulumutsidwa. This prison guard was in a situation in his life where he was caused to think about life and death. Mukudziwatu inu munthu amene ndosunga ndende amene yutu analitu pa nthawi mnyengo yake imenetu inali nthawi ya imfa kapena nthawi ya moyo. And this caused him to think about eternity. Ndiye izitu zinampangitsa iye kuyamba kuganiza zokhudzana ndi umoyo wamuyaya. And maybe you've had an occasion or a situation in your life where you've been caused to think about life and death. Mwinatu kuthekatu munamba nanunso mwafika kapena mwafika pa nthawi pa moyo wanu imenetu moyo wanu wakuwuzani kuti muyambe kuganiza zokhudzanatu imfa kapenanso moyo. And you've wondered just what happens when our short life here is over. Ndiye mwina kutheka mwakhala mwine kuganiza komanso kudabwa kuti kodi chimene chimachitika ndi chiyani moyo uno ukatha. And as this prison guard in our verses thinks about life and death, ndiye pamenetu wosunga andende ameneyu mu vesi limeneli akuganiza zokhudzana ndi imfa komanso moyo. he knew that there was something that he needed to be saved from. Iyetu anadziwa kuti pali china chaketu chimenetu amayenera kuti apulumutsidwe. Because he asks that very important question, what must I do to be saved? Chifukwa anafunsa funso lofunikira kwambiri, ndichite chiyani ine kuti ndipulumutsidwe? What was it that he needed to be saved from? Kodi iyeyo amayenera kupulumutsidwa kuchokera ku chiyani? Well, it was a problem that affects all of us. It's something that we all need to be saved from. Mukudziwa inu, ndi vuto limenetu limatikhudza ife tonse, ndipo vuto limeneli ndi vuto limene ife tonse tiyenera kupulumutsidwa kuchoka ku vuto limenelo. And that problem is the problem of sin. Ndiyetu vuto limenelo ndi vuto la tchimo. It's a problem that affects every man and every woman. Ndiyetu ndi vuto limenetu limagwira mzimayi komanso mzibambo wina aliyense. It's the problem that affects every boy, every girl. Ndiye ndi vuto limenetu limamukhudzatu mnyamata wina aliyense kapena msungwana wina aliyense. And the Bible says that we're all the same, we're all sinners.
Ndi Baibo limalankhula momveka bwino kuti ife tonse ndife ofanana ndipo ife tonse ndife anthu ochimwa. And you can check that what I'm saying is true if you read Romans chapter 3 and chapter 5. Ndetu inutu mukhoza kuyang'ana nokha ndi kudziwa kuti zimene ndikulankhula apa zindizoona ngati mutawerenga Aroma chapter 3 komanso chapter 5. There is only one thing, just one thing that determines where we will spend eternity. Inu mukudziwa pali chinthu chimodzi chokhatu ndipo ndi chinthu chimodzi basi chimenetu chimatha kuyika maziko kapena chimene chimatha kutitsogolera kuti kodi ndi kuti kumene ifetu tingakakhale umuyaya wathu onse. And that one thing is not whether we've lived a good or a bad life. Ndetu chinthu chimene chochotu si nkhani yonati kapena pa dziko lapansi pano takhala moyo wabwino kapena moyo woyipa. It's not whether we've done our best to try to please God. Si chifukwa chonati kapena ife tayesetsatu ndi mphamvu zathu zonse kuti tikayesetse kumusangalatsa Ambuye. It's whether we have turned to God for his forgiveness, for his remedy for our sin. Komatu nkhani yake ndiyonati ngati ifeyo tatembenukiratu kwa Mulungutu kuti tikalandire chikhululukiro cha machimo athu. It's whether we have been saved from the eternal consequences of our sin. Nkhani yake ndiyonati kodi ife tapulumutsidwa kuzotsatira zoopsa kwambiri zamuyaya za uchimo. That's the only thing that determines what eternity holds for each one of us. Ndetu ichitu ndi chinthu chimodzi chokhacho basi chimenetu chimatha kufotokoza kuti kaya kodi kumuyaya kumene tikupitaku kukakhala zotani pa moyo wa ifeyo. That's the only thing that determines whether we find ourselves in God's heaven or in a lost eternity. Nde ichitu ndi chinthu chimodzi chokhacho chimene chimatha kutipangitsa ife kuti tikapezeketu kapenatu kumwamba kwa Mulungu kapenatu tikapezeketu kuchiwonongeko. These are extremely important issues. Abale, nkhani izi ni nkhani zofunikira kwambiri. It's so important that God in the Bible commands all people everywhere to repent. Ndi zinthu zofunikira kwambiri kuti Mulungu mu Baibulo akulamulira wina aliyense pena paliponse kuti alape. To repent means to ask for God's forgiveness for our sins. Kulapatu zikufuna kutanthauza kuti ndikupemphatu chikhululukiro cha Mulungu kuti akukhululukire machimo ako. To repent means to turn our back on all of sin in our life and turn to God for new life. Kulapatu kumatanthauzatu kutembenuza mbuyo yathutu kuchoka ku uchimo ndipo kutembenukira kwa Mulungu kuti tikalandire moyo tu watsopano. And God commands that all of us everywhere turn to him to have our sin dealt with. Ndiye Mulungutu akulamulira kuti ife tonse tukwina kulikonse tiyena kutembenukira kwa iye kuti machimo athu akhululukidwe. And the prison guard that we've thought about tonight, he realized that he needed to repent. Ndiyetu uyo amene amasunga andende usiku umene uja anazindikira kuna kuti akusoweka kuti alape. And he realized that he needed to be saved from the eternal consequences of his sin. Iyetu anazindikira kuti akuyeneratu kuti akhululukidwetu kuchokeratu kuzotsatira zamuyaya za uchimo wake zimene ndi zoopsa kwambiri. And he asks that important question that we've read tonight. Ndiyetu iyetu anafunsa funso lofunikira limeneli limene talifunsatu madzulo ano. He asks, what must I do to be saved? Iyetu anafunsa kuti kodi ine ndichite chiyani kuti ndipulumutsidwe. He wants an eternity with God, not separated from God. Iyetu akufuna kuti umuyaya waketu ukakhale ali pamodzi pa ubale ndi Mulungu osakhala mosiyanitsidwa ndi Mulungu ayi. I wonder if you noticed that the answer to the question was very simple. Nde ndikudabwa kuti ngati inu mwina kutheka munazindikira kuti yankho limene linapatsidwa kufunso limene linali lophweka kwambiri. And that's because God's salvation for sin is not complicated. Izi ndi chifukwa choneka kuti chipulumutsotu chimene Mulungu anachiperekatu pokhudzana ndi nkhani ya ku uchimo ndi chinthu chophweka kwambiri.
God's salvation is not a long list of requirements that we need to meet. Chipulumutsotu cha Mulungutu si zinthutu zimene zalembedwa mundandanda kuti upange ichi upange ichi upange ichi chimene ife tena kuchichita ayi. It's not about following rules or giving money to a church. Si kutsatiratu malamulo kapena malangizo kapenatu kupereka ndalama ku chalichi ayi. It's not about religion, because God is not interested in empty religion. Si nkhaniso tu ya chipembedzo kuti ukalowe chipembedzo chakuti popeza Mulungu alibe chidwi ndi chipembedzo china chilichonse. And it's not a process that takes a long time. Komanso tu si ndondomeko ya zinthu zimene ziyena kuchitika zimene zimatenga nthawi yayitali kuti zikachitike. It's about believing in God's Son, the Lord Jesus Christ. Nkhani yake tu ndi pakukhulupirira mwana wa Mulungu wamoyo Ambuye Yesu Khristu. It's about confessing our sins to God for his forgiveness. Ndi nkhani tiyovomerezatu machimo athu kwa Mulungutu kuti tikalandire chikhululukiro cha machimo athu. And nothing more than that is required. Ndiyetu palibenso chinatu chonjezera pamenepo chimene Mulungu amakufunsani kuchokera kwa inu. And that's because God has made all the provision. Ichitu ndichifukwa choti Mulungutu anakwaniritsa kupereka zonse zosowekera pa chipulumutso yekha. And he sent his Son, the Lord Jesus Christ, to die at Calvary to suffer for your sin and for mine. Ndiyetu iyetu anatumizatu mwana waketu Ambuye Yesu Khristu kuti abweretu apite pa mtanda wa Kalvari akafe pamenepo ndi kuzunzika chifukwa cha machimo anu komanso chifukwa cha machimo anga. And Jesus Christ took your place and took my place. Yesu Khristu pa mtanda paja anatenga malo anu komanso anatenga malo anga. And he bore the punishment for sin that was really due to you and to me. Nde iyetu anasenzatu chilango cha uchimo chimene inu mumayenera kukasenza nokha komanso chimene ndimayeneranso kukasenza ndekha. And all that God asks is that we believe in his Son, the Lord Jesus Christ. Nde chimene Mulungu tsopano akufunsa panopa nchoti ife tiyenera kuyika chikhulupiriro chathu pa mwana wake Ambuye Yesu Khristu. And that we repent of our sin. Ndi kuti ifetu tilape machimo athu. He's not interested in our own ideas about how we can try to please him. Iyetu sali ndi chidwi zokhudzana ndi malingaliro kapena maganizo athu amene tili nawo mmutu mwathu kuti tikhoza kuchita zotani kuti tikamusangalatse iye. Zimenezo alibe nazo ntchito. He just asks that we believe and repent. Iyetu angotifunsa ife kuti tiyenera kukhulupirira komanso tiyenera kulapa. And maybe today you are searching for real peace with God. Mwina kuthekatu mu tsiku la lero inutu mukufufuza mu mtima mwanu mtendere weniweni ndi Mulungu. And you're searching for real hope for eternity. Komanso mukuyang'anatu za chiyembekezo chenicheni cha umuyaya umene uli kutsogolo umene mukuona. Well, the answer given to this prison guard in our verse tonight is the same answer for you. Ndiyetu yankhotu limenetu linaperekedwatu kwa uyutu osunga andende ameneyu ndi yankho lomwelomwelo limene Mulunguso akupereka kwa inu. So if you want peace, real peace with God, kuti ngati inutu mukufunatu mtendere weniweni ndi Mulungu. And if you want hope, real hope for eternity, komanso ngati mukusoweka chiyembekezo chenicheni cha ndi Mulungu, believe in the Lord Jesus Christ and you will be saved. Khulupirirani pa Ambuye Yesu Khristu ndipo inu mudzapulumutsidwa. Thank you for listening. Zikomo kwambiri chifukwa cha kumvetsera kwanu.